Komeza mu birundarunde, mu birunde mu magori. Nitwamara gushika muri finale, nivyo tuzokwerekana. Tuzosanga twaratsindiye igikombe ca La Liga. Yomari, bimeze bite ko mbona guhereje kumuririmba akanyamuneza ni kose? Bimeze gute? Ariko n'ubu gahimwe abantu ntibumva cyane, baranangaza, n'ubu ntibarumva. Ushaka ko bumva iki rero? Kuva aho twagatangiye itangazo, amatangazo ntibayumva, yo kubika, yo kurangisha umuntu, yo ku kivi rusange. Oya, ara ayo matangazo uvuga nayo ibiki rero wewe? Nibabe bumva, nibabe bumva impuzu zera wapi arafu. Uzi ko batumva nyene? Nurazi kuva aho twagahereye tubabwira ko impuzu zera batazikinishana na Barcelona, abantu bubu ntibacumva kweri. Kuvuga dida, nibabe bumva. Twebwe ibintu vyo kuza barazana impuzu zera duca dushavura. Nagomba nsaba umuntu yitwa Yamari vy'ukuri yisubireko, umuntu yitwa Yamari yisubireko. Ingeso yadukanye siyo na gatoya. Iyo ngeso yo kuza aradukiza abandi bakinyi, gukubita amakorosi, ntasubize iyo yakuye. Aba bakinyi bose baganguwe, nta muntu n'umwe atazi gutera ikorosi. Iyo ngeso Yamari yabazanyemwo rero musubize hasi. Yamari turamubwiye, ivyo bintu vyo kuza arabiza amakorosi bose, umenga bose bari kurunganwe rumwe, wapi. Nande uramboneye ivyo Pedri asigaye wibaza rero ngo yadukije Pedri wenyene? Oya, ntiyandukije Pedri wenyene. Genda urabe ubu Balde wewe rero, si bijya mubona vya Pedri. Balde wibaga ko ari umudefansere, nuko ari umwataka. Twembere vyanatuyobeye. Ubu bose bafashwe n'ingeso yo gucenga gusa amakorosi mukaba abakinyi b'abandi muza muravunagura. Je sinzi, muzobage mwifashe. Jewe Gavi, nta bakinyi b'abandi ndakubita hasi ari amakorosi. Je nikinira amapasi gusa. Reka sha, reka, umukinyi wacu Pedri yavunye, hari umukinyi wacu Pedri yavunye, yakubise ikorosi aca aragwa hasi, aca aravunika. Emwe, ivyo rero abage yifashe. Ivyo bintu muza muraza mucenga abakinyi nkuko mwishakiye, mubavunagura imbavu, basubira kandi bavunika. Emwe, twebwe muzobavuza birabasha. Ego tata wanje, ntitwababujije kubatsinda, ariko ntimwari mwemerewe guca mugenda mutuvunya ari amakorosi gusa. N'amakosa dutegerezwa kubitwarira. Nabo bakinyi banyu nimubahindure bareke gucenga. Jesus! Jesus!